Don't bother. Obo wa, he, he, esinima na dara dia na khin o. Joy, I rhie igho nuẹn. Rhie mẹ. I no dey try. You dey try. U ma na rriọ, I will call your father. Baby, rhie number wẹ mẹ. The number nọ khin. Hey, hey, hey. Gẹ, u wa tell her unu 080 ni. I wa yọ nọ na kpan wa. Ẹ ya manage ọghẹ. Mama, take it. Soro, ọ like nọ ma vbe. Vbene uwẹ kpẹku na, u na vbe ya rhie okhuo ne ọ ye vbe ruẹ. Emọ ni wa biẹlẹ, iran ye emwi na rhọkua vbe business ne tikẹtikẹ nọ bẹn ni. Owa na wa do ya kporria ẹre wa. Na ri na, na ri na, na, na. Iye yi wa yan na khan wẹn nẹ. Iye ti sẹ ti dayo. Can't I buy a drink to drink? Ẹ o, mẹ o bọ bu wara. Mama ba si mi. Ọ ma kan wẹ baba. Egbu yin mẹ na yin. Erha uwẹ ni ne ọ wu ni, ẹ i mẹ khian kpọnmwẹ wẹ ọ wa wu sẹ. Agbọn na, emwi rhia ne emwi eso ya ma. Erha uwẹ na fian wu ne imẹ ya ma. Obo wa!